Jari-jari 10 marsikan jaka-jangi, jongjok kami dison, jumolo mahami marsat tabi. Hami sian parhalado ni huriata, rabdohok panitia, lao mamuhay, godakta marang tortorta di bagasan tikion. Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palitona Mehmet, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam sesuai dengan waktu tonton Bapak Ibu Saudara-saudara. Hari ini Minggu tanggal 27 Oktober 2024 kita akan bersama dengan HKBP Tanjung Priok yang dipimpin dan dilayani oleh hamba Tuhan Pendeta Donald Sianturi. Horas marihita saluhuna. Shalom. Asa mesita batua ma perlinggoman di Siborong. Debatatta nomor 2 ido silehotua. Lumahita di Parorong. Pendeta Donald Sianturi adalah hamba Tuhan, pendeta HKBP yang melayani di HKBP Resort Tanjung Priok, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Pada hari Minggu 27 Oktober minggu yang lalu, beliau memimpin acara pesta perayaan panen, lazimnya disebut Pesta Godilon, di mana seluruh jemaat membawa persembahannya dari hasil pekerjaannya, hasil usahanya yang diberikan Tuhan untuknya, seperti halnya yang diperbuat umat Israel sejak dahulu yang sudah dipesankan Tuhan untuk dilaksanakan. Pada pesta panen atau pesta Godilon yang digelar di HKBP Resort Tanjung Priok, Pendeta Donald Sianturi menjadi pimpinan barisan untuk mengawali acara tortor parhalado. Untuk mengiringi tortor, seperangkat alat musik Batak, uning-uningan Batak juga dihadirkan pada acara tersebut. Seperti biasanya, untuk memulai acara pertama, tortor parjolo, dalam budaya Batak disebut membuat tuani godang. Lihat bagaimana hamba Tuhan ini, apa yang dia sampaikan saat memulai tortor pada pesta ini, yang dulu disebut membuat tuani godang. Hami sian parhalado ni huriata, rabdohok panitia, lao mamuhay, godakta marang tortorta di bagasan tikion. Molo di habata hototta, didok may majalo tuani godang. Tutuan ko mangihutok kapor siyauta, debatado silehotua. Asa mesita batua ma perlinggoman di Siborong. Debatatta nomor 2 ido silehotua. Lumahita di Parorong. Pendeta Donald Sianturi, lengkapnya Pendeta Dr. Andus Donald Sianturi, Master Divinity. Awal pelayanannya adalah sebagai guru jemaat di HKBP. Setelah mengikuti pendidikan sekolah guru huria di Seminari Sipoholon Tarutung, Tapanuli Utara pada tahun 1984 hingga tahun 1988. Saat memangku tugas pelayan sebagai guru jemaat, beliau pun mengikuti pendidikan di Sekolah Tinggi Teologi di Pematang Siantar, program Master Divinity, hingga beliau menjadi pendeta di HKBP sejak tahun 2006. Pada penjaringan calon preses di HKBP untuk dipilih nanti pada Sinode Godang HKBP pada bulan Desember mendatang tahun ini, beliau pun terpilih menjadi calon preses HKBP periode 2024-2028 dari Distrik 8 DKI Jakarta Raya dengan nomor urut nomor 41. Semoga beliau terpilih menjadi preses HKBP periode 2024-2028 pada Sinode Godang HKBP yang akan dilaksanakan tanggal 2 hingga tanggal 8 Desember 2024. Salam Palitona Mehmet. Horas marihita saluhuna. Shalom. Amataraja inata so ibadah hahanggi nang imoto namin naliak nalulo. Jari-jari 10 marsikan jaka-jangi, jongjok kami dison, jumolo mahami marsat tabi.
Sa tabi godang madya mataraja do inata soribada hahangginang iboto nami. Hami siyan parhalado ni Huriata. Rapdohok panitia lao mamuhay goddakta marang tortorta di bagasan tikion. Molo di habata hototta didok may majalotua ni goddang. Tutuang ko mangihutok kaporsyaota debatado sile hotua. Asa mesita batua ma perlinggoman di Siborong. Debatatta na martua ido sile hotua lumahita di Parorong. Amang pargual pergocinami parindahan na suksuk perlopan na tabu nanialak manugot tinaruhon bomari partaganing parunung-unung parsarune paredede partarias na malo naing ulan nami magondangon alani i alu-alu damang ma gondangon mana bulau tari bagasa tikyon tune batasi tolu sadai ay ibana doon na mamasumasu Huriana, ibana doon nang namamasu-masu ulaotta di ganumpita ganung marsalasada alani aduh do damma tude batasi tolu sadai. Ima tudu ibana manang namamasu-masu lotta tujuluan narion asa tu sanggar mapori tu lobang masa tua tu sinura mana pinahat tu gabe nama nang naniula horas ma perdalan-dalan mangomo tiga-tiga alu-alu hordamang ma nang tuak kapangula di Huria panitia baik na aktif do akan ang paciun naung perjoloi nama kobasi Huriana di inganan non mambay tulus akka ulau taon alu-alu hordamang ma tu pangula ni Huria. Ima tutu alu-alu damang ma nang tuak ka amataraja inata soribada ay marhite-hite ka mataodo adong parbohalan dito nga dongan ni Huriata ay di pagabi tu hatta do na diulan tangan na sida alu-alu damang ma tu situan na torong. Mauliate mamang alani marmula do nadenggan marmula do nauri di Pilipisada ya onong didokon naung upuk kaulau nadenggan di bagasak kamu patuluson ni ini saha rodi ari ni Kristus Yesus alani na yung buhat tama godak taon asa tulus saha tu na marujum anon asa do konon nami ma siadjur mula-mula siadjur mula topa baik dalam magodang mula-mula laos pada umat godang sobat-sobat tutu asakan nadenggan naung tapatupa naung tabuhay di bagasat tikion torsonot tamay denggan marliat-liat mahita nang jalon nami magondang liat-liati om madalan nami martang yang tutu hatta hamiak kaparhalado ni Huria muna asa liat ma panggabean liat parhohasan di saludok ruas ni Huria hakami petan Hureokon asa marsinende buru-buru silala na itoba diulaw tapetok sa darion namekme unang anong marungutungot na magunak pe sude mahita marungutungot nagdalang gondang liat-liati